RVA ngai nu le pate, tuni lungngaih ni Lai Siangtho in Mate a lian 22, a neu 1 pan 14. Tua sungah vantung gam in a tapa i ading mopawi a bawl kumpipa tawh kibang hi, na ci hi. Eite hih Pasian kammalte i ngaihsut ciangin Pasian in ei leitung mite hong itna thute i thei thei hi. Pasian in hong sapna eite in koici danin i sang hiam? Koici danin i dawng kik hiam? Pasian i hong itna eite tungah hong lak den hi cih pen eite in phawk den in, Pasian in ahi dan hong itna in amah tawh nuntak tawntung nopsakna gampi i luah ding a hong sam den hi, hong sam den hi cih pen eite na i phawk den ding kisam hi. Pasian in hih dan hong sap ciangin ah, amah i tawh gam luah khawm ding hong sap ciangin ah, amah in mi khempeuh sam a, minam deidanna nei lo a, nu le pa deidanna nei lo a, kala a cih cibum, mangkang mangbum cih khen lo in ah, mizawng mihau zong khen lo in ah, deidanna nei lo in mi khempeuh hong sam hi. Nu le pa, u le naute, Topa Pasian i hong itnate phawk in, amah tawh vangam luak ding a hong deihnate phawk in, hih dan a hong sap ahih leh eite in zong Pasian i hong sapnate koici danin ah dawng kik ding i hi hiam? Ahih kei leh eite in ah Pasian hong sapnate tuni Lai Siangtho sunga danin ah pawlkhatte in ah Pasian in kumpipa in ah amah a tapa i mopawi a ding mi a sapsak ciangin ah pawlkhatte in ah nial uh hi. A tawpna ah amah in ah lampi a om mi khempeuh, a muh khempeuh samsak hi. Tua in bang hiam? Eite in zong tuni Pasian thute zaza in, ahi zongin ah tua Pasian thute i zakna tungtawnin eite i kikhel hiam? Topa Jesu in ah amau hun lai in ah hih Pharisee-te hi ta leh kamsangte in thu hilhhilh hi. Israel mite a ding kamsangte Pasian sawl den a, ahi zongin ah amahte in ah Pasian i Tapa Topa Jesu hong pai taktak ciangin ah sang lo uh hi. A tawpna ah Pasian in a Tapa Topa Jesu eite a ding hong paisak a, minam deidanna om lo mi khempeuh vangam luah theih nadingin ah hong vaihawm a, tua sungah nang le kei zong Pasian i sapna a ngah tun Khristiante i hihna pen kiphawk den ni. Ahih leh Pasian in hong sapnate eite in ah a man takpi in i sang hiam? Thuseh loin i um lai hiam? Yes ci ziau in ah ahi hang i nuntakpih kei hiam? Tuni Lai Siangtho sung mahmah zong mi mopawi ah hong pai tam mahmah hi. Ahi zongin ah kumpipa hong pai ciangin ah mopuan sil lo khat mu sese hi. Tua khiatna in bang hiam? Eite in ah Pasian hong sapnate sang napi in ah Pasian i deihna tawh eite in ah i nuntak kei leh ni khat ni ciang tua kumpipa i kammal bangin ah eite thukhenna i thuak ding ahi hi. Mate a lian 7, a neu 21 pan 23 sungah Topa, Topa hong ci khempeuh Pa kiang tung lo ding hi. Pa i deihna bangah a zuite bekin ah Pa kiangah vangam tung ding hi a cih mah bangin tuate phawkin Khristian i hihna ciang bek tawh lungkim loin i Khristian i hihna ah eite in ah Topa Jesu pen silpuan dan in silin Topa Jesu mah bangin ah i nuntak ding tuni Lai Siangtho in eite tha hong pia hi. Mopawi simna puan a sil lo mi khat a mu hi a cihna khiatna bang hiam? Eite in ah mopawi simna pai a a lut khin, sapna a ngah khinsate i hi hi. Tua bang sapna ngah khinsate i hih leh lungsim siangthona i neih ding. Tua i nei hiam? Kisikkikna lungtang i nei hiam? Nuntakna ah Pasian itna le lawm le gualte, i kinaihpihte itnate i lak hiam? I upna tawh kituak in ah i nuntakna tawh tecite i pang hiam? Tua dan i pang zo kei leh i upna in ah i kam bek tawh hi a, nuntakna lungsim takpi hi lo hi. Tua in ah Mopawi simna puan a silh lo mipa tawh kibang kha ding hi hang. Tua hangin tua kipanin ah eite in ah i upnate, hong it Pasian hong sapnate sang khin i hih mah bangin, Pa Pasian i deihna tawh kituak a, Topa Jesu hong hilhnate tawh kituak a i nuntak ding tuni hanciam ding hi hang. Nu le pate, eite in ah Khristian pawlpi sungah om ta i hih mah bangin ah, i Khristian pawlpi sungah i op ciangin ah mihonpi tawh kiomkhawm ahih mah bangin ah, tua mihonpite tawh kibang lo a i nungta kha hiam, tua zong kingaihsun ni. Khat veivei ciangin ah pawlpi sungah hi ta leh, a phuaisi sungah hi ta leh, innkuan sungah hi ta leh, eite mite a dingin ah buaina i hi kha hiam, kingaihsun ni. Pawlpi sungah zong i makaihte, vaihawmte i deihna tawh kituak loin a tawntungin langpanin i om kha hiam? Pawlpi sungah, Pasian i pawlpi sungah itna i neih taktak leh kithutuakna tawh na sem thei ding i hihna pen kiphawk den ni. Kithutuak a na i sep theih nai kei leh eite i upna pen a man nai lo, Pasian i deihna tawh kituak nai lo i hihna pen kiphawk ni. Khristian hi napi in ah Pasian i deihna tawh a nungta lo i hih leh i Khristian i hihna pen a mawk napi suak thei ding hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho in Topa Pasian hong itnate, hong sapnate phawk in, eite in tua hong sapna pen, ka Topa Pasian aw, nangmah kong it hi, nong sapnate ka sang hi, ka kam bek tawh lo in ka nuntakna tawh kong sangna thute ka pulak ding hi, cih lungsim tawh i nuntak den zawh nading eite khat ciat tungah Topa Pasian thupha pia ta hen.